Sraith Pictiúr 8, Cóisir gan chead. Tráthnóna Dé hAoine a bhí ann. Bhí tuismitheoirí Nuala agus Sheáin ag dul ar saoire don deireadh seachtaine. Chuir Daid na málaí isteach sa charr. Dúirt sé leis na páistí obair bhaile a dhéanamh, an teach a choinneáil glan agus a bheith cúramach. Dúirt sé go mbeadh siad ag teacht abhaile ar a leathuair tar éis 3 ar an Domhnach. D'fhág Mam agus Daid slán leis na páistí. Chaith Seán a leabhar matamaitice ar an mbord. Rug an bheirt acu ar a bhfóin póca. Chuir siad glaoch ar a gcuid cairde go léir. Thug siad cuireadh dóibh chuig cóisir sa teach. Dúirt siad leo go raibh an teach saor agus go mbeadh ceol, bia, spórt agus spraoi acu. Bhí siad ag tnúth go mór leis an gcóisir. Ar a 9 a chlog bhí an chóisir faoi lán seoil. Bhí an seomra suite plódaithe agus bhí gach duine ag baint taitnimh as an gcóisir. Bhí cannaí beorach á ól agus bhí sceallóga ar an mbord. San óstán, d'ith Mam agus Daid béile blasta sa bhialann. D'ól siad gloine deas fíona. Bhí áthas an domhain orthu. Dhúisigh na páistí ar a haon a chlog ar an Satharn. Bhí an seomra suí uafásach salach. Ba mhaith le Nuala an seomra a ghlanadh. Dúirt Seán go raibh tinneas cinn air. Chuaigh siad a codladh arís. Níor ghlan siad an seomra. Ar a 3 a chlog bhí trioblóid san óstán. Ní raibh aon uisce nó leictreachas ann. Thug an bainisteoir 3 rogha do na haíonna. Dul go hóstán eile, a gcuid airgid a fháil ar ais, nó 2 oíche saor in aisce uair eile. Bheartaigh Mam agus Daid teacht ar ais uair eile. D'fhág siad an t-óstán agus chuaigh siad abhaile. Shroich siad an teach ar a 5 a chlog. Bhí an teach fós ina phraiseach. Ní raibh siad sásta ar chor ar bith. D'iarr Mam ar na páistí an scéal a mhíniú. D'inis Seán cad a tharla ach níor chreid a thuismitheoirí. Mar a deir an seanfhocal, ní féidir ceann críonna a chur ar ghualainn óg.